Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those in most of thy mercy. The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those in most need of thy mercy. The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary as Queen of heaven and earth. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins. Save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those in most of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, Our life, our sweetness, witness and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal life, grant, we beseech thee, that by meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and what they obtain through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Espiritu, Amen. Umeka o banalay Espiritu, katman mula ding puso ding talatukike ka, at palablaban mo karela ingapining ke kang lugod. Itubod me ke kang Espiritu at malalangla, at ibayo me ing lupa ning meto yato. O banalay Espiritu, ke kaming sala, ke kaming sikanan, at ke kaming ginu king pamanukimi, karingaral ng Heso Kristo. Pabyayan mo ing kasalpantayanan at inggap mi king binyag, at ke kaming binayo king kumpil, inyang di natangkang may kisaup ke kami, kambe din ke kang pitong regalo, ing regalo ning kabyasnan, ning pamanintindi, ning belwan, ning kausukan, ning tetagan, ning kabanalan at king takot king Ginoo. Gisingan mula karing kaisipan at pusumi, deting regalo, banketa parati kaming lumakad painturo king dalaning kabanalan at hustisya, balang aldoring biyeme. Kapamilatan ng Jesucristong Ginumi. Amen. O Diyos, kapamilataning banal na Espiritu, dirinan mong kabyasnan ding puso ding sa salpantaya keka. Bustan mong kapamilatan namo naman ng banal na Espiritu, tuto kaming maging biyasa at magsaya kami king kayang pamamatula. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lagyo ning impampo ning anak at ning banal na Espiritu. Amen.
Kaniting Sabado nga bak ning kapito ng Domingo ning pangasubling mebye. Ing manimuna king kekatang kapag masusyan, among Arnie F. Serrano. Anak mong kita manalangin, ket isulip ket inarain, sa uban mo ring kekasasaing-sing, O Maria, Ino ng Jesus. Anak mong teka manalangin, ket isulip ket inarain, sa uban mo ring kekasasaing-sing, O Maria, o Ino ning Dios. Maria, sitsat kalinisan, ibaing pinili ning ipa. Bayuing sablang langan, ban marok masambot ating tao, miligtas siya. Anak mong teka manalangin, ket isulip ket inarain, sa uban mo ring kekasasaing-sing, O Maria, Ino ng Jesus. Anak mong teka manalangin, ket isulip ket inarain, sa uban mo ring kekasasaing-sing, O Maria, o Ino ning Dios. Kilagyuning igpa, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Hinginu manatili ke kayo. Kaliting kapatapulot siyam ng aldo, ning Paskwa. Kukompletuan tala, ring pito ng Domingo, ning pangasubling mebye. Umeta ng mamupos, kaliting banala panahon. Bukas, king kalimampulong aldo, ning Paskwa, Pentecoste. Pupusan tayo, iting banala panahon. Ing bihila de Espigas, akikatamong pagmasusyan. Piyagom yang kapagmasusyan, King Birhen Maria at King Eucharistia. Pamamupol, pupulan ta sana, ing sablang grasya, abungan ing kekatang kapagmasusyan. Kabang mamarapta mo king Ginoo, kaniting banalamisa. Taimtim talang kilalanan, ding kekatang kasalanan.
banmikat buwantamo, king grasya ning lugod, at pakalulu ning Diyos. Magkumpisal ko, king Diyos, amayupayang tutu. At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, Pamisip, pamangamano, ampuan pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa. king mayaw, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita ipanigapo ko, kang Nuana Mariang Kapilanman Birhen, kaling sablang anghel ampong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutam. Ing Diyos amayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da ring kasalanan tamo, idala na katasana, king biye anangangga. Amen. Ino pakalulu, Ino pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ino pakalulu, Ino pakalulu. Manalangin tamo. O lubos mayupayang igpa, ingke kaming debosyon, King Birhen Maria, lalo na sanang palalaman, ing lugod mi King Banalayo Eucharistia. Nung makananong dela ni Kristo, King dalisenang sepupunan, makanyan miya namang idalay Kristo, karing puso mi, kabang tatanggapan miya, king pamakinabang, tinganaduan mi, kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyay at magari kambe mo, at ding banal na Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, King Libruning dapat daring apostol. Inyang miras na kay Roma, mi paintulutan niya Pedro, mi bale-baleng kayabe na ning metong asundalos, agugwardya keya. Kalabas ning atlong aldo, minaw siyang pulong ni Pablo, karing leader daring Hudyo karin. Inyang ikwara ng mitipon, nga nang migsalita karela. Kapatad, bista manala kung depatan nanuman, laban ka rin katamong kalahi, o labag ka rin kaugalyan, ayama na tamo, ka rin katang pipumpunan. Pepasukol dako ka rin Jerusalem, at inintrigara ko ka rin Romano. Pengot ng dako at burira kong ibulos, uling alalang akit kako, ang mga intulid, sentensyang kamatayan. Dapot, inyang titulan daring Hudyo iti, may pilit kong minapelar, King Emperador. Bistaman, ala kong asabi na anuman, laban ka ring sarili kong kabalen. Yaning sangkan, bakit inawad kong akit da kayo at akasabi, uling ako makagapos ko karintani ka lang deni, alang-alang keya, apanenaya ning balen Israel. Kilub ni nga duang banwa, menok na nga niya'y Pablo, king meto nga bale upahana. Karino tinggap ding sablang bisang makikit keya. Hayagan at alangkak kang lap yang menaral tungkol king pamag-ari ng Diyos at tinuruyang tungkol kang Yeso Kristong Ginoo.
Amano ng Ginoo. Salamat King Diyos. Karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, O Ginoo. Karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, O Ginoo. Ing Ginoo at tsuya, kimbanal at templo na, introno na at tsukarimbanwa, mata na king yato makalawela, manyalugsog king meto ketawan, impa maglalawe na. Karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, O Ginoo. Ding banal at ding makasalanan, pareho na lang susuryan. Dapat kasama nala ring maburing darapat katampalasan. Karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, O Ginoo. Ing Ginoo matulid ya at malugod king katuliran. Inya ka rin taong makatuliran, pakit ning kayang lupa. Karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, O Ginoo. Itubod keke kayo ing espiritu ning katutuan nga naning Ginoo. Ya ing sumaup ke kayo ban aintindihan nyo ing sablang katutuan. Ing Ginoo manatili ake kayo, Kaya kan timuri. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Juan. Igaya kaya ka, O Ginoo. Kanitang tutukyaning Pedro i Jesus. Melikid dia at ikit neking kagulutan na ing alagada pakamala ng Jesus. Itang sinigi king salo ng Jesus. Anyang magapunan la at kinutang kaya. Gino nino ing magtaksil keka. Inyang ikit neng Pedro, kitang na kang Jesus. Ginunano ing mapalyari king taong iti. Pekibat ng Jesus, nung burian keng miye, ang aking pamagbalik ko, nano kaya kaita, ika, tuki ka kanako. Inyami kalating balita, karing kapatad, naniting alagad, ing eya mate. Dapat na sinabing Jesus, king eya mate. Nung sinabi na, nung burian kong miyeya, ang aking pamagbalik ko, nano ke kaita. Itiya ingalagad, apatoto tungkol keti kareting bage, yan naman ing sinulat kareti, at balumiking tuto ing kayang sasabian. At atin pang dakal at mayaliwang bage, adepata ng Jesus, nung isulat ngeni, babalakan ko, kinging librong misulat, elami pagyu, ang yangking mabilo gayato. Kapatad, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Apuryan kaya ka, O Kristo. Good morning po, Kegongan. On the eve of Pentecost, bukas po is the 50th day of Easter, Pentek. Mamupusta na king 49
limampulong aldo, kalimampulo bukas ning Paskwa. Paul is in chains. Makatanikalane po San Pablo. Dadalawan de ring tao at alang tuknang iyang magsalita tungkol kang Jesus. Paul is in chains, but the Word of God cannot be chained. Makatanikalay Pablo, pero malaya yang manaral at tuturo. Uling eme asag ka ing pamangalat at pamaglaganap ning maya pabalita. Kalupaling dimdam tamo king ebanghelyo. Nga na po ning ebanghelyo, dakalya pa de pataning Ginong Yesus, nung deti misulat la karing libro, mikatmon niyang libro ingyato, ela managyu, nga naware, ing balang alagad, ing balang talatukin ng Yesus, may ngari yang meto nga libro. Nga ko pinpuminsan na niyang menaral tamo keni, pinanlaling ebanghelyo, pinanla po ng ebanghelyo, apat la. Pero ita mo pala, we have to continue writing and witnessing to the story of Jesus in our lives. Nano yung talikala? Yung talikala, larawan, lering bage, maging sumbagal. Ding kakatamong Canaan bilang tao. Ding hamon, the challenges that are not supportive of the gospel. Ding bage-bage, ere tatanggapan. At ela makabukla tapusot kay sipan king katutwaning Gino. Detiring talikala, deniring pilit gagapos kaya katamo. Pero nga na po ning maya pabalita, ngening Sabadong ini, king bispiraning Pentecoste, at king pamagmasusi ning parokya, king Bihila de Espigas, na anumang sumbagal, magwagi. Na anumang sumbagal, magtagumpe. Lonyi Pablo, makatanikalaya, pero, tinok nang mipapasyag king mayap abalita. Sana king pamamupusta mo, king panauning pangasubling mebye, makiyagum tamo. Tamo po paboren na rin kakatamong kainan at kakulangan, maging sumbagal la. May you and I write the gospel. Ika at ako, isundo tayang papasyag ing maya pabalita ning Gino. Mekad, eko tatalakad keni, eko manaral, pero you can proclaim the Lord. You must proclaim the Lord. Anak, matwa, laiko, pari, may haustangan po. Napatutuanan tayo itangamanwa ng San Juan king Ebanghelyo. Nung misulat la ring dapat ng Jesus, karing libro, kumatmuya ingyato kareting libro. John is not using itangawsan da king pamangamanong hyperbole. Bali po yung hyperbole. Tangbala mo mag-overemphasize siya. No. John is talking about a true fact. Naita mo yung balang metong kaya katamo, kailangan ipasyagne ing mayap abalita. May ngari ang libro. The Gospel according nanula po rin apat? Mark, Matthew, Luke, and John. The four Gospels. And what is the fifth Gospel?
the gospel according to you. Makananuya pong may papasyag, ing maya pabalita, mikatmon niya sana'y ngiyato, king ebanghelyo ning Gino, king kapamilatan tamo. Talakad tangini at idaon talaging Diyos, ding kakatang kayadwanan. Pakamalan ko kang Kristo, adwan tamo king Gino, ing lugod at ing sikanan, ipasyagya ing mayap abalita ning Gino, karing dapat tamo at biye. Nga tamo pong manalangin, ginuning banwo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Hinuning banwa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king ligaya ng Diyos, para lanesa ng Diyos, kaya ingkalam ng Espiritu Santo, ipanalangin taking Ginoo. Hinuning banwa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing sablang opisyal ng gobyerno, para lanesa karela, ing Ginoong Jesus ng Espiritu, ng ustisya at katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Hinuning banwa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing sablang sasamba, kintunay Diyos, pinsan meto nga no, ning Espiritu, ning lugod, at pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Hinuning banwa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para karing kaladwa king purgatorio, kapamilataning kayang pamaitas, tayrano sanang Kristo, king ligaya banwa, ipanalangin taking Ginoo. Hinuning banwa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngayon niya doon tamo po yung sarili tang kapagnasan. Para kakatangan po, magmasusi ngelingal doyti. Tanggapan tayo sana ing misyon, isunduyang palaganapan, ing maya pabalita ning Ginoo, kapamilatan daring kakatamong biye, ipanalangin taking Ginoo. Hinuning banwa, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Oy pamingat banwa, balumi, ing pilili mo kami, ban ipalaganap ing mayap abalita. Ding lagyuring sablang ipanalangin mi, mayakit lasana king libro ning biye, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Blessed are you, Lord God of all creation. For to your goodness we have this bread to offer, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. By the beginning of this water and wine, may we come to share in the divinity of Christ, who humbled to share in our humanity. Sa lamin ang pipagdala. Blessed are you, Lord God of all creation. For goodness we have this wine to offer, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Kalasan ang katunan, tinapening katawan mo. Anak Kapatid ko, kapamilatan mo at kapamilatan ko, milaganap ya pasang lalo, ing maya pabalita ning lugod ng Kristo. Kapamilatan tamo, kumatmuya ing yato, king mayap abalita ning Gino. Manalangin kayo, baniting daon tamo, tagapanan ning Dios, amayupayang tuto. Tanggapanin sa ning Ginoy, ting daon karinggamat mo. King kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal na kapulungan. Oy paming miglalang ing panyatang ning banal na espiritu, isa dyan na kesanang tanggap karing banal a sakramento, at itubod mo kaming mipasyag kang Kristo, yang ginumi manggaman king alanganga. Amen. Ing ginuman natili ake kayo, At kaya kaan timur, iyat na yoring pusuyo. payat nano king Ginoy. Pasalamatan tayong Diyos a ginutam. Di karapat dapat ampon matuloy. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da ka. Numan ka rin oig pa. Diyos alanganga, lubos mayupaya. I Kristo, yung kordero, amilalako king kasalanan ning yato, king kayang kamatayan, sinintang na ing kamatayan mi, at king pamanyubli ng mebye, siblina ing biemi. Ulinita, kabeling sablang banal, papasyag ming kekang ligaya, at ngaming pupuri keka, banal, banal, banal yung Gino, Diyos amayupaya. Mipnuying banwa ting yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning Gino. Hosana king kakatas-katasan. Ika pining balaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, pagparalampumi, gawan mong banal detingain, king espiritu mo, ban magawalang katawan at daya, ning ginuming Kristo. Bayuya mi daon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape, pepasalamat yakeka at piraso ne. Binyene karing disipuluna at ngana, kwananyeti ikayong anat kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batnaning apunan, kinwane ing kalis,
pasibayong pepasalamat keka. Binyening kalis karing disipulo na at ngana, kuanan iti, ikayungan, minum kayo kaniti, uling itiyeng kalis ning daya ko, ning bayot alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran ning kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Hindi numedea, sinubliang mebie, hindi numedea, Inyangin igaganakan miyo igpahing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning kekang anak, darawon ming tinapeling biye at kalis ning kaligtasan. Pasalamatan da ka, birian mo kaming talakadarapan mo't sumuyo keka. Ikesa ng misulusulo king katawan at dayana, gawa na kaming metong ning espiritu na. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesyang makalaganap, meto yato, bayang biganap king lugod kami ng Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, Father Arnie, ding sablang pari, diakono, religyoso at religyosa. Ganakan mula rin kapatad ming mayang unabye, maninayang subling miye, tagapan mula king maligayang mong harapan, pakaluluwan mo kengan at gawan mo kengang karapat dapat, binakayanan king alanganggang biye, kami ng Mariang Birhen Induning Diyos, isa no sing esposo na, ting sablang banal at apostol at tinupad, king malmong kaburian kay kabaning panahon, puryan dakat paligayan kapamilatan ng Esokristo ng anak mo. Kapamilatan na kambenat kaya, Diyosig pang mayupayang tutu. Kagum ning banal espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Itangan po, agnan-agnan, masikan, abe-abe, ibami at syukabanwa. Isang banyayang lagyong, All together. atangke kaming kayarian. Mi pamintuan ning loob mo, kati sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, kingaldo, aldo, itangan. Kiem kaya kami kingaldongin. Amponi patawad mo ke kami, ning sala mi keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Emo ke paisaul king tukso. Nunay ikabos mo kami. Ikabos mo kami ginuking sablang barok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king sahog ning pakalulu mo. Mikabos ke king kasalanan at kaligaligan. Kabang panayan ming panyatang ni Jesucristong ke kaming talapangabos, itangan, uling ke ka. Kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanganga. O ginuming Jesucristo, asinabi, kalingke kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko ke kayo, ing kapayapan babye ko ke kayo, mo sana babalikdan, ding kasalanan mi. No nalawan mo ing kasalpantayana na lingke kang iglesia, pamayapan met bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyet magari, manggaman king alanganga. Amen. Kumatnuya king nano, ingyato, na sinabi ng Salmuan, kumatmuya ka ring Dapat na ning libro. The books will fill the earth. Nga na pong San Juan, wapil naman pilantamong bilyon a Kristiyano, kumatmuyapin kapamilatan tamo, ingyato, king libro, ning mayap abalita. Paganakatayan, king balang metong nepo, napotasan ng ibiyataya, ing kapayapan kareng kasiping tamo, ing sabyanta kaya, ing ikalat mo, mayap abalita. Amen? Amen. Ning kaya kasi, sinimbata mo, ing dimdamta mo, mayap abalita, ot kaluwalta mo, ing kakalat mo,
Marok Balita. We receive the good news. We proclaim The good news. the good news. Mo siguro king amano, no na yung mismong biyata mo. Pangadiyo ko po at pangadida kayo. Na yung kakatamong biye will be good news. The good news, the gospel in action. Kapayapaning ginumanatili kaya kayo nga. At kaya kante mo rin. Malugod tayong ibiyeng kapayapan king balang netong. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Peace be with you. Kapayapan ko kengan. Kordero ning Diyos, Sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. niyo ing Kordero ning Diyos. Niyo ing ginutang Yeso Kristo. Tutubod na katamo, ban ipasyag taya, ing lugod na kingyato. Kapamilatan tamo, lagana piya, ing mayap abalita. Mapalad tamo, itang mayaos, king dulang na ning Kordero. Ing katawan ng Kristo, pagdala na katang kalusugan, kaladwo, katawan at kaisipan. Amen. Kareng makayagom kay katamo, king online, kaniting misa, please make a spiritual communion. Receive the Lord in your heart, in your soul, in your life. The body of Christ. Amen. Ikaing pastol ko, ikaing impon ko, ikaing dalan ning biyen. Ikaing lugod ko, ikaing kaligtasan ko, ikaing katutuan ning biyen. Uling ikaw Ginoo, ing sipon ning tunay lugod, adidilig king kanakon
Manalangin tamo. Oy paning pakalulu, pakiramdaman mo kami at ding panalangin mi. Ban kanita, kumawul kaming matibe, king mayap abalita, ating pangako ng kaligtasan, at kambenaning banal, at mi bayong biye. Papamungan mo kami, king kabanalan, king banala Paskwa, ake kaming pigmasusyan, itinganaduan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Bisundune po ing kapag masusyan tamo, panimunaning kakatangkura paroko, para king bihilya ning espigas. Siklod kayo po. O salutaris. Salutaris hostia, Coeli pandis hostium, bella premum hostilia, darabor fer auxilium, unitrino de Domino, sit sempiterna gloria, vitam sine termino, nobis doniet in patria. Amen. O ginuming Jesucristo, makasahod king Santisimo Sakramento, ati kami king harapan mo, banabayan dakat, makipaglame kambemo king sahab na ning grasya mo, talanganga mong pakalulu. Kalupadari Pedro, Santiago Tuan, ame karandam king mapait mong dalung king mula ng Getsemani.
makipaglame kayo kambeko. Ikami man bisa kaming makiramdam keka at manatiling malapit keka. Binye mo ka rin kaya kang apostoling sarili mong katawan, ang pondaya, ang magsilbing pamangan, amig kalubyeking yato. Paulinaniti, maniwala kami, king tunay kaping at busalmi. Paintulot mong ikami abayanda ka. Maukengan kaya ka antimo nung makanano yung pamangaw daring aliwang tao kaya ka. Mapilan kaya kami, balora king bukod mong ika, ing makayampat kaniting kao. At tinamang balamo, era pabalo, ingi kayong kailangan da. Dapat ding sablang tao, king metong aliwang paralan, pawalangang magdulap kaya ka. Ika mong dili, ing menalangin king mula ng Getsemani. Ngining aldo, aliwamoy kami, adorador ng Pilipinas, ing manalangin. Kaya gumila rin sablang adorador, mabilo gayato. Nasa aming sambanda ka, ulidare retang esa sambake ka. Ing puryanda ka, ulidare retang malmurat, mamalkara ka. Ing pagsipitan ming makapaglarin, kaling kaya kaming kasalanan, kapamilataning matapat at pamanisi, ing makagawang kapamayaran, alang-alang, king kasalanan ding sablang tao, ing pakyanib nila, rin kaya kaming nasa, karing kaya ka, banket tayap lakming makatulinan ng kamuan ng Diyos. Dahil ming adwan, ing kaya kang bendisyon para karing sablang tao. Ang tinaning ikayong sinabi, manyawad ka at milinan ka, manintun ka at manakit ka, katok at mibuklatanan ka. Lalapit kami keka, kambering kaya kaming kasalanan, kainan at kakulangan. Banaduan mi keka, kapamilataning noon mong hindu, ang ponding santo yung pakiramdaman ming kaya kaming kayadwanan. King mipnum, kababan at kapanaligan, papadad mi lakeka rin kayadwanan mi. Bendisyon mo rin kaya kaming kayadwanan o Ginoo, makaibilasan ang ligay at dangalan kaya ka. At abilira sana king kasigraduan, ing kaya kaming alanganggang kaligtasan. Ang tinaning emi balo, ing sablang dapat ming ipanalangin, ban kita pamatulan da ka. Paisip mo sana detang bagay, aburi mong ipagkalub kaya kami. Manalasan ng Espiritu Santo, antabayanan na kami, balang mituntun kami, king mayap apamagdisposisyon ding puso mi at kaisipan. Amen. King Nona Birhen, ganakan mo, itangan po, nung ating kopya, ganakan mo, o kalugod-lugod na Birhen Maria, king kapiran man, alang merandam karingkeka pepayampun, may nyawat king kekang pamanantabe, at sahop ay mo sa pekirandaman. May yagyag king atikanitang kapanaligan, lalapit ko keka o birhen ding birhenes o hindu ko, magsakdal ko keka, king harap mo makasiklod ko, metong alpapikasalang sisisi, o hindu ing berbong mikatawan tao, emo sa pisasawili ring kayadwanan ko, bagus ing kekang pakalulu, pakiramdaman at pakibatan mo ko. Amen. Amen. Karing anghel at talingat tamo, manalangin tamo, itamongan po. Ginoo, O Ginoo, adon mi keka, pagwalo mo kaya sana, pitag daling mga rok ay spiritu. Ipangilag mo kami, king tukso, laban king banal ang kalinisan. Tubod mo ring anghel, akekang talaingat, para kayong ipamingwa at sa upanda kaming sumese at mingat king diwa ng kaya kaming debosyon. Bagayong parating magkamit sikanan at ing kabalabasa sakramento ng altar.
mandatila sana kaya kami, ing malmong grasya, kapilan paman. Amen. Panalangin para karing sablang adorador. Manalangin taon para karing king pangabuklod na ring sablang adorador, mabilog ayato. Itamongan po, o ginuming Yesu Kristo, kaparating hamilatan, para kaya kami hingi pa mga tsubanwa. Tanggapan mo sana yung panalangin daling sablang adorador. At ning arador, mabilog ayato. Ugampanan miyo, iting pamaglame, bani pakilala mi, inglugod mi keko. At para ka rin kapatid may ngalingwan kaya ka. Mayayama ke tatanggal kim pamayamba. Yung pamanyambarat, pamipaligaya ra kaya ka. Yung sablang anghel, ang pong santo. Bon Santo, analangin mi, kakayabe mi, sinayaldo, king anong kapupusan. Ang pamanalangin, king makayang lupo. Karin banwa. Amen. At uling itanay po yung prosesyon ng Santissimo. Muntatangin ni kitang mumunang panalangin para ka rin kayanakan. Mumunang pamandalo, ing pamedawon ding kayanakan. O sagradong puso ng Jesus, kaniting mumuna ng pamandalo, dururup keke ko, banidawon mi loring sablang anak, king ke kaming parokya, dioceses, bansa, ding pengaring kaluguran mulo at pakamalan. Tanggapan mulo o ginu, kalupaning gewa mong pamananggap, karinganggang anak, amisan makatipon, makapadurot keka, at sopan mong luguran dako, king kabilugan ng puso, at keka baning biyero. Amen. Ibami yatsubanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan nilog mo, kahit isulip antibanwa. Ing kakanan ni, King Adoldo, Kaya mo kingaldongen. Ang po ni patawad mo, kaya kami ding salami kaya ko. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay Saul king tukso. Naikabos mo kami, king sablang maro. Ing kaduang pamandalo, ing pamidawon ding babay. O kabanal-banalan na puso ng Esus, akagiglining sepupunan ning meto nga babayi, ing kapuri-puri at kalugod-lugod karin sablang babay. Matula mo sanang tanggapan, indawon daring kaya kaming kababaynan. Ami yubog king karelang biye, kawangis ning king banal mong indo, angeni, dururup king sagrado mong puso, banketa, lalo lang may palapit kaya. Tanggapan mo inlugod ding babaeng at sungeni keti, at manano na sanang miragdagan ing lugod da keka, kimbalang aldo. Amen. Ipami at sukabanwa, misambaya yung lagyo mo, datang kaya kaming kaarian mo, may pamintuan in loob mo kaya tisulip antibanwa. Kakanan ni King Aldoldo, ibiye mo King Aldongen. Ang po ni patawad mo, kaya kami ding salami kaya ko. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king sablang maro. Amen. Katlong pamandalo, yung pamidahon karing lalaki, o kabanal-banalan ng puso ng Jesus, tanggapan mo yung pamagdahon ng sablang lalaki, king kay kaming parokya, ang makatipon karing bitis mo, king aldoite, ipagkalob mo kay karela yung grasyang tapat, lugod at sumuyo keka, anting tunay kristyano at anak ng Diyos. Manano na sanang miragdagan ng lugod na keka, kimbalang aldo. Amen. Impami at tsuka banwa, samban may lagyo mong, datang kay kami, kayarian mo, may pamintuan ng lum mo, kaya tisulip, antibanwa. Kakanan mi King Aldoldo, ibiye mo King Aldongen. Ang po ni patawad mo, kaya kami ding salami kaya ko. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay Saul king tukso, ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Kapat a pamandalo, ing pamidawon da ring sablang manungkulan. O
O kabanal-banalan a puso ng Jesus, aliwa mo ring memalen ng bansang iti, ring midadawon king karelang sarili para keka. Nune antimurin ding sablang mamuntukan, ding tatalan katungkulan at impakibatan king gobyerno. Mananon na sanang miragdagan ing lugod da keka king balangaldo. Amen. Ipami, tsukabanwa, misambanyay lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mipamintuan niya in loob mo, ketis sulip antibanwa. Kanan mi king aldo, ibiye mo king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kaya pay sawol king tukso. Nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Kalimang pamagdalo, ing pamidaon ning klero. O kabanal-banala na puso ng Isus, ing klero, at ing kaparian king kaya kaming bansa. Ding sablang telagamong maging letete pilatan mo at ding anak ning Diyos. Ding sablang pinili mo at dininan upayang ipahayag at mituruking maya pabalita. Ding sablang dininan mong upayang mamatawad kasalanan at ding hanggang ating upayang gawanda ing tinapi at alak. Kekang kakamal-kamala na katawan at daya, king banala sakripisyo ning misa. Darawon daing karelang sarili keka, o puso ng Jesus. Tanggapan mo ing lugod, ding hega na ganang pari at relihiyoso. At ipagkalub mo ing sumulong la, king personal dang lugod keka. Amen. Igpami at tsukabanwa, misamban niya lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mipamintuan ing loob mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kaya pay sawol king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Sacramentum veneremus ardui et antiquum documentum novo tritui restet fides supplementum sensum defectui genitoque lauset jubilatio salus honor virtus coque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Panem de cielo praestis tiei. Omne delectamentum in sea ventem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passiones tuae memoriam reliquisti, tribue quaesimus, ita nos copris et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptiones tui proctumi nobis judeter sentiamus, qui vivi et regnas in saecula saeculorum.
ding dibinong kapurian, may puriing Diyos, Puriing Diyos, may puriing kabanal-banala ng lagyo, puriing kabanal-banala ng lagyo, may puri Yesu Kristo, Diyos, ang pong taong tutu, puri Yesu Kristo, Diyos ang pong taong tuto, may puriya ing lagyo ng Jesus, puriing lagyo ng Jesus, may puriing puso ng kakamal-kamalan, puriing puso ng kamal-kamalan, may puri Jesus, King Santisimo, sakramento ng altar, puri Jesus, King Santisimo Sacramento ng altar, may puring banal na Espiritu, ing talapamatula, puriing banal na Espiritu ing tapamlamang may puriya, ing emunanong degula na induning Diyos, i Mariang kanuan-unwanan, puri ing emuna nung degula na induning Diyos, si Maria, ayang kanunuanan. May puriya, ing banal, ampon may musinga ng pangakagli. puri ing banal at eme musinga na pangakagli, May puring maligayang pangauli na banwa, kaladwa, ampong katawan. puri ing pangaulila na banwa, kaladwa kapong katawan, May puri lagyo ng Maria, Virhen, ampon idu. puri ing banal ng pamilya, Birhen ang pong Hindu, May puri San Jose, ing kawagas-wagasan ng esposo. puri San Jose ing kawagas-wagasan ng esposo, May puring Diyos, karing anghel, ampong banal. puri ing Diyos, karing anghel ang pong banal. Sakramentong malamal, meet mo kang ligaya. Sablang purit pasalamat, nibiyangan sa nibiyangan sa sakramentong malamal, meet mo kang ligaya. Sablang purit pasalamat, nibiyangan sa nibiyangan sa Kalakad tapuban parangalan ng Nueva Virgen Maria. Limaning banwa, tumula ka, Alleluia. Anak mo mabiyaya, Alleluia, Alleluia. Mabiyaya anting sinabi na, Alleluia. Paldas mo, Lucas na Maria, Alleluia. Loklok ko pa mo po, siyempre bayot kami kawakawani, pasalamatan tala rin kaya katang EMHC, Adorador, o rin ANF, ila pong meni muna, king kaya katamong Paris celebration na ning Villa de Espigas nga ni palakpakan tala po rin EMHC at ANF. No? At sila kayo din kaya katang comics, din junior ang pong senior. Thank you ka rin comic, palakpakan tala po rin. Siyempre rin CWL, thank you. Sila po rin CWL, thank you. Siyempre rin Deng Aserets Tamo, Greeters and Collectors. Den pong Lector, Lecom, thank you.
Siyempre rin, metong ya mo yung magkanta, ijaren mo yung lakwire, yung kaya katangkwa, ijaren mo. Then pong altar servers kaning gulot ko, thank you. At then kaya katang MOM, thank you very much. At atsula naman yata rin apostolado ng panalangin, mapilan eh. Dala ka sa apostolado. Kaya kayo pang sablang sinimba at may kiyagom kaniting kempilang ko ng years, 30, magpila na ako ba no kanini? Mag 36 years na ako, o 37 years na akong paring yan. Ko pa mo may ka Paris celebration ng Villa de Espigas. Kasi po normally, ining celebration ini, vicarial ya. Iyapining mismong piyesta na dapat ng vicarya. Itong makanano yung making parokya, kaya balukin kaya kaming vicar foreign. At po tayo po bebalo, ing Espigas, ay, mandito si na sister, Villa de Espigas. Ang original ng Villa de Espigas, yung Espigas kasi yun ang stem ng wheat, yung harina, yung trigo. So kung sa palay, ito yung itang tangke. Yun ang tunay Espigas. No? Kaya ito pong celebration na ito, siguro dito sa Pilipinas, kaya ginawang May, kasi ito'y pasasalamat sa masaganang ani. Ito'y original para sa mga magsasaka. Kasi tayo po dito sa Pilipinas, bansa tayong magsasaka. Kaya isang pasasalamat sa Diyos para sa masaganang ani. Na kinasangkapan niya ang kamay natin, hindi na lang hinulog do sa langit ang ating pagkain at ating pangangailangan, kundi kinasangkapan ng kamay natin, ang tao mismo, para makiisa sa pagbibigay niya ng biyaya. At ito nga po ang ating kinakain. No? Kaya kasabay po ng ating pasasalamat sa Diyos ay ang pagbabasbas dati sa mga magsasaka at sa bukid. No? Kasama po sa original na rito yon, pero ngayon tinanggal na. Ayan, no? Pero kahit wala naman pong magsasaka ngayon dito, marami namang kamay ang ginagamit ng Diyos para tayo alagaan, para tayo buhayin. No? Kamay ng ating mga magulang, kamay ng ating mga kaya pinagdasal natin mga magulang, yung ating mga public servants, kanina ate silang pinagdasal yung ding manungkulan. No? So lahat ng mga kinakasangkapan ng Diyos para buhayin ang tao, kasama po sa panalangin sa Villa de Espigas. No? At siyempre po hindi nawala yung misa, kasi yung ating inihandog sa misa, ika nga, fruit of the earth and work of human hands. Yung inialay natin. No? Alam niyo po, pag yung nilalagay namin yung tinapay doon, tsaka yung alak, no? Bago namin ilagay yung itaas yung tinapay, sinasabi namin blessed are you, Lord God, because we have this bread to offer, fruit of the earth and work of human hands. It will become the bread of life. No? Just imagine yung tinapay na yon, na buga ng ating pagpakapagod, na ibinihandog natin sa Panginoon para ibalik niya ito sa atin bilang pagkaing nagbibigay hindi lang ng buhay dito, kundi ng buhay na walang hanggan. No? Tapos po yung alak, no? Blessed are you, Lord God, to goodness, we have this wine to offer, fruit of the earth and work, fruit of the vine and work of human hands. It will become for us our spiritual drink. Ulit, kinasangkapan ng Diyos ang mga kamay natin para magkaroon tayo ng alak na galing sa ubas. Inihandog natin sa Kanya para ibalik niya ito bilang hindi na lang ordinaryong alak, kundi isang inuming nagbibigay lakas sa atin. No? Kaya ganyan pong meron tayo dito sa misa. No? Okay? Kaya ito po yung Villa de Espigas. No? Kaya for the first time ito, nagkaroon tayo ng isang Paris celebration. Okay? At dahil po Paris celebration, naganda yung mga EMHC ng ating almusal. No? Siyempre, celebration, pista to eh.
nag-order sila ng pagkain sa... Saan ba yung pagkain ng galing? Ano ba yung pagkain natin ngayon? Parang in-order pa sa mabibigati mga restaurant. No? Alam ko, per plate, 500 pesos. Minus 450. No, kaya wag po kayong alis, no? So mayroon tayong konting pagkain katapos itong ating pagdiriwang. Okay? So maraming salamat po. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you. Wala na pong blessing yan, no? Kasi yung benediction, yun ang blessing. No? Higit pa sa ganyan. No? Okay, yan ang blessing. Okay na?